Ass-nni kan, Sidna Ɛisa yeffeɣ-d seg uxxam, iruḥ ad iqqim rrif n lebḥer. Dɣa yuli ɣer teflukt, yeqqim. Netta yebda isselmad-iten s lemtul, iqqar-asen: Yiwen ufellaḥ yeffeɣ ad izreɛ. Mi yezreɛ, ɣlin-as kra n iɛeqqayen rrif n ubrid. Usan-d yigḍaḍ, ččan-ten. Kra iɛeqqayen nniḍen ɣlin deg wakal yeččuren d iẓra. Mɣin-d s lemɣawla, axaṭer ulac aṭas n wakal. Mi yebda uzɣal, yezlef imɣan-nni, dɣa qquren, axaṭer ur sɛin ara iẓuran lqayen. Kra iɛeqqayen nniḍen ɣlin gar isennanen. Isennanen gman, dɣa ɣummen-ten. Meɛna kra iɛeqqayen ɣlin deg wakal yelhan, fkan-d tigedrin, ta tefka-d 100 iɛeqqayen, ta 60, tayeḍ 30. Win yesɛan imeẓẓuɣen, isel-d. Inelmaden-is qerrben ɣur-s, nnan-as: Acimi i sen-theddreḍ s lemtul? Yerra-yasen: Kunwi yettunefk-awen-d ad tissinem lbaḍna n tgelda n igenwan, ma d wiyaḍ ur sen-d-ittunefk ara. Axaṭer win yesɛan, ad s-d-nernu alamma yella di tawant. Ma d win ur nesɛi ara, ad s-nekkes ula d ayen yesɛa. Daymi i sen-ttmeslayeɣ s lemtul. Axaṭer ttmuqulen ur ttwalin, ttḥessisen ur sellen ur fehhmen. And in them is fulfilled the prophecy of Esaias, which saith, By hearing ye shall hear, and shall not understand. S wakka, yeḍra-d yid-sen wayen i d-ixebber fell-asen nnbi Icɛaya: Ad tsellem s imeẓẓuɣen-nwen, ur tfehhmem ara. Ad tettmuqulem s wallen-nwen, ur tettwalim ara. For this people's heart is waxed Imi agdud-agi qquren wulawen-nsen, and their ears are dull of hearing, qeflen imeẓẓuɣen-nsen. And their eyes they have closed, lest at any time they should see with their eyes, Qqnen allen-nsen, iwakken ur ttwalin, ur sellen, sseɣren ulawen-nsen, ugin ad fehmen. And I should heal them. Axaṭer lemmer tuben, uɣalen-d ɣer ubrid, tili sseḥlaɣ-ten. Blessed are your eyes, Ma d kunwi, amarrezg-nwen, axaṭer allen-nwen ttwalint, imeẓẓuɣen-nwen sellen. For verily I say unto you that many prophets and righteous men have desired to see those things Aql-i nniɣ-awen tidet, aṭas si lanbeyya akked imdanen iḥeqqiyen i yebɣan ad walin ayen tettwalim, ur t-walan. And to hear those things which ye hear and have not heard them. Ad slen ayen tsellem, ur t-slin. Hear ye therefore A wen-d-iniɣ lmeɛna n lemtel n win izerrɛen. When anyone heareth the word of the kingdom and understandeth it not, Mi ara isel umdan i wawal yeɛnan tageldit n igenwan, ur t-ifehhem ara, ittemcabi ɣer yiri n ubrid i ɣer tɣelli zerriɛa. D aciṭan i d-ittasen ad iqleɛ ayen izerɛen deg wul-is. But he that received the seed into stony places, the same is he that heareth the word, and anon with joy receiveth it. Wayeḍ ittemcabi ɣer wakal-nni yeččuren d iẓra, anda teɣli zerriɛa. Mi ara isel i wawal n Ṛebbi, iqebbel-it s lferḥ. Meɛna ur t-yettaǧǧa ara ad iger iẓuran deg-s, ur yettaṭṭaf ara. Mi ara d-tas lmeḥna neɣ aqehher ɣef ddemma n wawal n Ṛebbi, ad yeǧǧ imiren kan liman-ines. Wayeḍ daɣen ittemcabi ɣer zerriɛa yeɣlin gar isennanen. Mi ara isel i wawal n Ṛebbi, iɣeblan n ddunit, ṭṭmeɛ n rrbeḥ, ttɣummun awal-nni. Dɣa ur d-ittak ara lfakya. He that receives seed into the good ground, Wayeḍ icuba daɣen ɣer zerriɛa yeɣlin deg wakal yelhan. And understandeth it. Mi ara isel i wawal n Ṛebbi, ifehhem-it, daymi i d-ittak lfakya. Yal aɛeqqa ittak-d, wa 30, wa 60, wa 100 n tɛeqqayin. Some 30.